El warden del Zamboanga City Jail Superintendent Julius Aro y habla que ta acepta el City Jail con todo candidato o partido na elección quien quiere conducir campaña adentro del facilidad. Según con Aro, ta reitera el BJMP que no hay sila con quien ta suporta candidato y ta dale sila patas tratamiento con todo candidato na elección. Hindi según sila ta eskuhi político o candidato con quien manda entra para man campaña adentro del facilidad. De más reciente, chenia según cuanto político, ella endereza na City Jail para man kampanya ng mga inmates. Stand ng BJMP dyan, lahat ng mga political parties are welcome na magkampanya dito sa City Jail. Wala po tayong wala tayong pinipiling mga personality, ano? At we want to emphasize na ang BJMP is a apolitical institution, ano? Meron kami pananagutan kung maging impartial kami, ano? Base na records del Commission on Elections, tali na mas o menos 800 registrado botante adentro del Zamboanga City Jail. At según con Aro, preparado ya el di ila maga facilidad y el seguridad para na venedero elección na mes de mayo. No hay según sila lingasa y optimismo que él tiene buen resulta el conducta del elección este año. Wala tayong problema with regards sa security kasi ginagawa na natin ito for the past 4 years. Ano, smooth sailing yung conduct ng election dito kasi on-site tayo. No need na ilalabas natin yung inmate natin. Dito na mismo yung botohan sa loob ng City Jail. Además, ta continúa pa siempre según el estricto y afretado seguridad na preso más que na maga normal días. Este amediando continuando amenazo na seguridad y flano rescue con maga high-risk inmates detenido na Zamboanga City Jail. Cristel Almonia, Dateline Zamboanga.